Attention please, while Mr. Neumann, Mr. Melcher and Mr. Schwartz, last passengers to Frankfurt, please come immediately to gate C number 15, otherwise you will be offloaded from the flight. Attention please, while Mr. Semenov, Mr. Gregnev and Mrs. Britka, last passengers to Brussels, please come immediately to gate C number 4, otherwise you will be offloaded from the flight. Upozorňujeme cestující společnosti ČSA a společnosti Korean Air linky OK 544 do Hamburku, že nástup se uskuteční z východu C16. We would like to inform passengers that Czech Airlines and Korean Air flight OK 544 to Hamburg will be boarding from gate C number 16. Poslední výzva pro cestující společnosti Azerbaijan Airline linky J2 110 do Baku, východ B7. Final call for passengers of Azerbaijan Airline flight J2110 to Baku, gate B number 7. Poslední výzva pro cestující společnosti Air France linky AF 5904 do Lyonu, východ C.